Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom. Mari kita bersama-sama bersedia dan membuka hati untuk memuji dan menyembah Tuhan kita. Terlebih dahulu, mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa di surga, pada saat Tuhan kami berkumpul bersama untuk berdoa padamu. Tuhan, biarlah Roh Kudus memimpin kami agar kami mampu memimpin pada yang lain. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kami akan bawa lagu satu dalam hati kami. Shalom kepada saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Sekali lagi kita sangat bersyukur kepada Tuhan karena kita mempunyai kesempatan untuk merenungkan sebagian kebenaran firman Tuhan bersama dengan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Sebelum kita merenungkan firman Tuhan pada hari ini, mari kita bersatu dalam doa. Saya akan memimpin kita semua di dalam doa. Terpujilah Engkau Allah yang bertata di kerajaan surga dari dulu, sekarang, sampai selamanya. Tuhan, kami mengucap syukur bagimu Tuhan dan berterima kasih kepada Engkau karena kami mempunyai kesempatan pada pagi ini untuk merenungkan firman Engkau. Ya Tuhan, ajarilah kami Tuhan, biarkanlah firman Engkau tetap berada di dalam hati, tertanam di dalam hati kami ini. Biarkanlah kami dapat bertumbuh dari segi kerohanian kami ini. Dan biarkanlah Roh Kudus Engkau sendiri berbicara kepada kami dan memberi kami hikmat dan kebijaksanaan untuk mengerti setiap kata-kata yang ada di dalam firman Engkau Tuhan. Kami berdoa serahkan waktu seterusnya ke datang Engkau, kiranya Engkau menyertai kami. Kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, kami telah berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, teks firman Tuhan pada hari ini diambil daripada Injil Matius bab 14 ayat 13 hingga 14. Bersama dengan
tema renungan pada hari ini, hati yang mengasihi. Matius 14 ayat 13 hingga 14. Saya akan membaca untuk kita semua. Setelah Yesus mendengarkan berita itu, menyingkirlah ia dari situ dan hendak mengasingkan diri dengan perahu ke tempat yang sunyi. Tetapi ia mendengar, tetapi orang banyak mendengarnya dan mengikuti dia dengan mengambil jalan darat ke kota-kota mereka. Ketika Yesus mendarat, ia melihat orang banyak yang jumlah besarnya, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan kepada mereka, dan ia menyembuhkan mereka yang sakit. Nah, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, saya percaya kebanyakan kita juga sangat kenal dengan cerita ini, di mana Yesus memberi 5.000 orang makan. Tetapi kisah ini bermula dengan menceritakan Yesus ingin menyingkirkan dirinya setelah mendengar kabar Yohanes Pembaptis dibunuh oleh Raja Herodes. Tuhan Yesus, dia menyingkir diri bukan kerana takut, bukan kerana dia melarikan diri daripada Raja Herodes supaya dia tidak ditangkap. Tetapi Tuhan Yesus menyingkirkan dirinya ke tempat yang sunyi, bukan hanya kerana untuk berehat bersama dengan murid-muridnya daripada pelayanan. Jika kita lihat dalam Injil Markus bab 6 ayat 30, di sana dia juga menjelaskan kepada kita bahawa murid-murid Yesus baru saja kembali daripada pelayanan sebelum kisah Yesus memberi 5.000 orang makan. Di dalam bab 6 ayat 6 hingga 13, di dalam Injil Markus bab 6 ayat 6 hingga 13, Yesus mengutus mereka secara berdoa-doaan untuk memberitakan Injil, untuk mengajar, untuk melakukan mukjizat, dan untuk melakukan penyembuhan terhadap orang-orang sakit. Tetapi setelah murid-murid Yesus mereka kembali daripada pelayanan, Yesus ingin membawa mereka bersama dengan dia untuk pergi ke tempat yang sunyi untuk berehat pada waktu itu. Tetapi apabila Yesus ingin menyingkirkan diri bersama murid-muridnya ke tempat yang sunyi untuk berehat, dia melihat ramai orang yang mengikuti dia dengan menggunakan jalan yang darat pergi ke tempat Tuhan Yesus berehat. Apabila mereka tiba di darat, ramai orang sudah berada di sana untuk menunggu Tuhan Yesus. Jadi saudara-saudari, jika kita lihat satu danau yang besar, di mana di danau yang besar, mereka hanya menggunakan perahu untuk menyeberangi sungai, menyeberangi tasik itu. Tetapi murid-murid Yesus mereka harus mengelilingi. Tetapi orang banyak pada waktu itu mereka harus mengelilingi jalan jauh. Mereka harus berjalan jauh. Oleh itu pada waktu itu tergeraklah hati Tuhan Yesus oleh kerana belas kasihan terhadap mereka. Orang yang datang kepada Yesus, yang mengikuti Yesus, menyeberangi tasik adalah orang-orang yang sakit. Kita dapat bayangkan saudara-saudari, orang-orang yang mengikuti Yesus pada waktu itu, mereka sanggup berjalan jauh. Mereka harus mengelilingi danau itu pada waktu itu. Adalah orang-orang sakit. Orang-orang yang memerlukan penyembuhan daripada Tuhan Yesus. Tetapi pada waktu itu, Tuhan Yesus dan murid-muridnya sudah letih daripada pelayanan. Karena mereka harus mengajar, mereka harus menyembuhkan, mereka juga harus memberitakan Injil. Dan pada waktu itu mereka mahu pergi ke tempat yang sunyi untuk beristirahat. Tetapi apakah respon Tuhan Yesus ketika dia melihat orang ramai yang mengikuti dia? Meskipun dia ingin berehat sekejap pada waktu itu. Adakah dia hanya membiarkan mereka sahaja dan mengelakkan diri daripada mereka dan membiarkan mereka sahaja? Tidak. Walaupun Yesus berasa letih daripada pelayanan, dia sangat letih baru kembali daripada pelayanan. Tetapi oleh kerana dia memiliki hati yang mengasihi, dia tetap melayani mereka dengan penuh kasih. Jadi saudara-saudari, adakah Anda memiliki hati yang mengasihi seperti Tuhan Yesus? Apakah perasaan kamu? Apakah perasaan kamu apabila kamu melihat orang yang sedang menghadapi kesusahan, seperti saudara mara kamu, jiran kamu, keluarga kamu, dan rakan-rakan sepelayan atau sekerja kamu? Apakah perasaan kamu apabila kamu melihat
mereka mengalami kesusahan? Adakah kamu akan berbelas kasihan kepada mereka? Atau kamu tidak mempunyai apa-apa pun perasaan? Nah, saudara-saudari, mengasihi sesama manusia seperti hukum yang kedua. Adakah kamu mengasihi sesama manusia seperti hukum yang kedua, perintah yang kedua? Hukum yang pertama adalah mengasihi Allah bertotal. Tetapi hukum yang kedua adalah mengasihi sesama manusia. Adakah kita saling mengasihi antara satu sama lain? Mengasihi saudara mara kamu, mengasihi jiran kamu, mengasihi rakan sekerja kamu, mengasihi orang yang menganiaya kamu dan musuh kamu. Jadi saudara-saudari, bagaimana kamu mengasihi mereka? Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan, ajarilah kami untuk mengasihi sesama manusia. Tidak kira tidak kira dia adalah kawan kami atau dia adalah musuh. Ajarilah kami Tuhan untuk mengasihi sesama manusia. Kami tahu bahwa kasih manusia ini kami mengasihi dengan ada batasnya, di mana kami sangat mudah mengasihi orang yang mengasihi kami. Tetapi kami sangat suka untuk mengasihi orang yang tidak mengasihi kami. Oleh itu Tuhan, kami ingin belajar daripada Engkau untuk mengasihi semua manusia, sesama manusia. Tidak kira dia adalah dia mengasihi kami atau tidak mengasihi kami. Tolonglah kami Tuhan, supaya kami dapat sungguh-sungguh mengasihi sesama manusia seperti Engkau mengasihi kami apabila kami masih lagi berdosa. Kami mohon, biarkanlah Engkau memberi kami kekuatan untuk mengasihi. Kami berdoa serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami telah berdoa. Amin. Tuhan memberkati.